Lamsogo Swrangchatini Kokborok koktwmao ang norokni logi tongo Animesh Debbarma. Tinini Kokborok koktwma rok wngkha. Santir Bazar bwkhakstini Gajipara Reang amchaio amchaini ASHA sevok rokno phungni simino survey khlainani bagwi ongkhormani nukha, phiyaba kasujakha kami amchaini lukurok bai. Santir Bazar bwkhakstini Gajipara Reang amchaio ASHA sevok rok phungni simino survey khlainani bagwi kholao ongkhorlaikha. Jephuru Gajiparao thangwi a jorao no amchaini lukurok phai lahar kasulaikha, ASHA sevok rokno kamio habrinani nailiya. Kami amchaini lukurok twrwk twrwk teibo kuthumlaikha, yagulo omo hai patimungni koktwma khwnawi thangwi soikha Santir Bazarni SDPO tei Mon Pathorni OC Dipu Debbarmani twidulmung bai lahar kasunairokno norwi mankha. Chini para kwrwi omo joto. Obo naithana ki kono osubida tongo? Ari yang phaigadi. আরে আয়ো না, তুমি কথায় না শুনবা স্যারের। তোমারে তো মারতো না, স্যারের কথায় না শুনবা, কথায় না কইবা। আমি তোমরার গ্রামের মানুষ, আমি তোমরার গ্রামের মানুষ, বুঝছো নি? দেখো, আমরাও চাই না প্রশাসন আয়োগ, আমি চাই না প্রশাসন আয়োগ। Ma baira. Rongma hai mak chikhe rom tamo kungthai di pai si si abo krimi. Krimi ke maha suk no twi de twi ha khero. Tino yapha, tino yapha de soman hung tumo chino bono ma krimi se ha. Na pal khero phai. Ha sa mak chinai no bo tino ka sisa longnai no bo tino ma krimi se. Ha. Sisa longnai bo na baira sin tina. Am o chino kriyo. Chi parala mak chinai bo kroi longnai bo kroi sanai bo kroi ye chino kasa sawi brano kau sa sanai bo hiya kasa sawi se. Sungnai di bo brano pap ma chung para ma pa. Joto para ni poribar ka hur phai phai ro se jaga se. Koto poribar to na ro para o? 28 poribar. Maha sukno ro corona himai mo ro. Maya ya, maya, maya ya, maya. Baire ni phai ni ko phai ko phai tin tin. Bo Mungkhui para o se, aro chini para Bichono ba sa o se, maya mo tongo bo chule kriyo. Krim ba chule santwi tongo ba, watwi patwi chule tangma chama watwi mai khe kungrai mai nai mak chinai, lungnai khe bono no corona he bangla asarok le non saphi khe tina thake chule khe mau khe khe bole corona he de chule quarantine 14 din 15 din sa bera de thang tongwi no. Chule bole. Bono siri abo bo ya santi bo to. Abo no chule chini le pro ni chule abo no. No ha chule. Asarok survey de khe na para. Kangwa ha chule. Sui ri ma hoi ma se kroi hiye. Abo hiye. Tak mana bar bar tak chini chule chini ba ma sapya da bole. Doctor pho ja satta keha chong ya kho phai thangmo. Miya ki watwi lungo se phai thangmo doctor. Asa pho phai thangmo miya ki. Masu de porikha khe. Khe ha khe mole khe mole khe. Aku krono kro mak chimane khe mano porikha khe nai ma pukri maro no. De song to khe chule makri nai no bono le. Ano. Bo ka khlai khe se umayong tumo se tong khe chule makri phiya. Thipe ma tong sio thipe ma bo mo pukri maro bo rom no chre chre khe. Kroi bo rang kroi ri kroi bo chule chung pho thia male chong jibona si bo kriyo chung pho. Hati pan tong ba lungnai pho tongnai, lungnai pho tongnai. আমরা অর্ডার অনুসারে কোভিড-19 ডিউটি করানোর লেগে আইছি। প্রত্যেকটা বাড়ি সার্ভে করার লেগে আমরারে এই ডিউটি দিছে। তো আমরা টিম রেডি করছি, তিনটা টিম রেডি করছি। নর্থ চাকমা সাব সেন্টার আন্ডারে তিনটা আমরা টিম রেডি করছি। তে প্রত্যেকটা টিমে আমরা এরিয়া ভাগ কইরা দিছি। তে আমরা কইছি যে কোনো অনেক গ্রামে অনেক মানুষ বুঝে না, অশিক্ষিত অনেকজন বুঝে না। তে আমরা কইছি তোমরা গিয়া তোমরারে যদি ঢুকতে না দেয়, আমরারে একটু করো, আমরা বুঝামু গিয়া। এই গাজীপাড়া যখন আমরা টিমটা আইয়া ঢুকছে, তখন ফোন করছে, তারা ঢুকতে দিতাছে না। তে আমরা কইছি, আমি আইতাছি, আমরা আইতাছি, হেলথ স্টাফ আইতাছি, তোমরা যাইও না, গ্রামের মানুষের লগে দুইটা কথা কইবা না, ঝগড়া কইরো না। কইয়া আমরা আইছি, এখন এই আমরা গ্রামের মানুষেরে আমরা বুঝাইতাছি যে জিনিসটা করোনাটা কি এবং করোনার ধরা পড়লে কি হয়, এই জিনিসটা আমরা বুঝাইতাছি। এখন গ্রামের মানুষ বুঝতাছে না, এখন এই লিগে আমরা এটা চেষ্টা করতাছি এই গ্রামে যাতে সার্ভে হয়। আপনাদের কি কোনো মারধর করা হয়েছে? না, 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 মারধর করাইতো না, এটা রং। মারধর এখানে হেরা বুঝতাছে না, আমি এটা তারারে বুঝাইতাছি। মানে আমার এটাই দুঃখ, আমার গ্রাম, মানে আমার যে এরিয়া, হেরা আমার ভাই বোনের মতন, হেরারে আমি বুঝাইতাছি এই জিনিসটা। হেরা যেন বুঝে না। কখন থেকে হয়েছিল এই যে অবরোধটা? এটা 27 তারিখ থেকে স্টার্ট হয়েছে। 27 তারিখ থেকে 2 তারিখ পর্যন্ত এটা চলতে থাকবো, যতক্ষণ প্রত্যেকটা বাড়ি ভিজিট না হয়। প্রত্যেকটা বাড়ি সর্দি, কাশি, জ্বর আসেনি, এইসব তদন্ত করার লেগে যতক্ষণ থাকবো ততক্ষণ 2 তারিখ পর্যন্ত এইটা চালু থাকবো। Bangla test khaiya, Santir Bazar hospital test khaiya. Ni lockdown o mori khede, poribar wngkha 50 poribar, aswk malainai. Haba thanai jang, thanai jang, dogan thanai jang, office thanai, malaiya. Aswk toro subida. Abo bo buji khe ro, amno jati bo bejang na. Ha? Oi buri, borok ta hina phai bo buji khe mane. Corona check khaina phai. Hindi ang logi tong nono corona check khaina gana. Wngkha khe ang bomo sobra gan. Nin gana sobra me khe ang chakri ya khaina. Social distance. Duty, আমার গ্রাম, আমি হেলথে চাকরি করি, হসপিটালে চাকরি করি, ডেইলি আমরা আইছি, আমরা সরকাররে এটা দেখাইতে লাগবো। আমরা যেন, তোমরা যেন এই যে করোনা যদি একটা ধরা খায়, আমি উত্তর দেওয়া লাগবো। Chwng kasokma ya de. Nang thwi khe chwng thwi ya de. Ake beke para, kake thwi dei ko beke sina, sina para jida, chwng para jida ke, chwng gaji para le chwng thwi pai thabo na para le siya chula dia ko. Bini jaga le kasu ya bono. Obo check khaina haiya. Okhai borok phaimani karon khe nini nogo kulum de tong, na kwrwi. Omoni bagwi no naina phaio le. Khowai Tulashikhor RD block bai khopjak Champahor, Hati tei Sikari kami amchaini lukurok coronavirus test khlai riya hwnwi lahar kasulaikha. Hasteo July talni 27 salmarini simi July talni 30 salmari jora lockdown saklaijakha. O lockdown salthamni bisingo haphangni phasingtwi sajakmani kami amchairogo thangwi ASHA sebok tei Anganwadi seborok nok nogo thangwi kulum kwsaro tong nainani bagwi. Omo hai kheno laithangnai tang sal 27 July salmarini simi kami amchairogo nok nogo thangwi survey khlainani chengkha, phiyaba lukurok kami amchaini borokrok lama kasulaikha, lahar kasulaikha. Omo haino kaisa mangpili kasawi phaikha Khowai hangkhorni Tulashikhor RD block bai khopjak Champahor, Hati tei Sikari kami amchaini lukurok lahar kasulaimani. Omo hai patimungni koktwma khwnawi thangwi sogwikha Tulashikhor PHC ni Doctor Prashant Debbarma tei Tulashikhor RD block ni BDO Nobo Kumar Debbarma. Borokni twijulmung bai lahar kasunairokno norwi mankha. Chwng borok nonani chaitobo chwng noriya lama. Chwng orono tongnai, hor bangthu, sal bangthu, chwng chayano tongnai. Chwngno main road lai ridi hinwi chwng lai riya, borokno para para thangwi kagoj rok twlangnai hinwi chwng riya o kagoj rokno. Tam tam kagoj rok nong thani sa? Borok ration card rok twlangnai hinwi sao. Nok wngkha ya khe check khaiya khe khaiya nogo tongni hinwi sao. Hwnkhe chwng taha nogo tongno chwng habani jora. Habani jora wngkhe bwsa bwtwi tongo, kirijago, borok police twi se, borok corona check khaina hwnkhe chwng khairiya ta. Situation nuk phaikha na. Actually je survey ni main kam hwnkhe wngkha, tabuk je chini je PRI member ASHA rok je team o char panch jon khe borok nok nogo thangwi je ekta poribar o kebo kulum tong ba kebo baireni phainai test khaijak ba kebo asuk busuk gwnang, jemon heart disease rok, respiratory disease, jemon kidney disease amtwi rok tong, amoni just survey se, oro just borok amo survey o bung kisa kang khe line listing o je bung phainai, amoni se test khainai. Test bo oro ni amo jara jara je amo osuk tongnai ba ARI ba jara symptom tongnai borokno chwng Tulashikhor PHC se khainai. Hwnkhe bongni je concept, je o concept bai ekdom alada. Borok khe uansukha je phaikha hwnkhe no corona virus ni twlang thanai jotono no twlangwi aro borokno bibranto khainai, bango khainai, ang hinwi uansugo. Kintu ang onek bujokha borokno, ani loge chini Kolasiboni BDO saheb bo phaikha, chwng bujolaikha, kintu borok chwngno allow khaiya je survey khaina bagwi. Borok sao je bamar kunu corona virus kwrwi, kulum kwsa gwnang kebo kwrwi, kunu osubida kwrwi, chwng mane survey khaiya hinwi. So, tabuk norok tabuk bwskango tamo khlainai hinwi uansugwi tongo omo hai je? Tabuk bwskango decision to ang naharmaya, ani to just health related survey o ang help khainai ani samung. Tabuk authority tamsa amoni uporo decision naharjak. Liya, if jodi pandemic situation no kaisa khoroknwi khoroktham ba community o kebo jodi spread wngkha hwnkhe, situation control khaina it's very tough. So, swkang jodi khaima chamani. Tabuk borok uansugwi borok decision namo thik ase, bongni borok no amo chwngbo jobo se chwngbo khainani intention kwrwi. Tabuk borok jodi help khaikhe chwng khaikha, tabuk borok gosiya hwnkhe chwngbo aro kothom khainai. Bemuk coronavirus ni bagwi kuchuk madhyamik ni kaichi subject tei madhyamik ni kainwi amjokmung mwthakjakmani TPSC ni bwkhaktwi. Bemuk coronavirus ni bagwi kuchuk madhyamik ni kaichi subject tei madhyamik ni kainwi amjokmung mwthakjakmani TPSC board ni bwkhaktwi. Aboni yagulo June talni puila bwkhago hasteni rwng tang bedekni bwkhaktwi guideline ni bisingtwi amjokmung naharnani bagwi sajakmani, phiyaba hasteo coronavirus manjakma bangwi tongma bai amjokmungrokno mwthagwi rijakha. Kokthumnairokni bwskango phai board ni kasku saka je subject o amjokmung wngliya, abono kubui subject o number manma bai bagwi number saklaijaknai hinwi sakha. Bo teibo sakha, hasteo kaichisa center o marksheet horjaknai. Abono karwibo a salo Tripura board ni personal website khulokjaknai hinwi bo sawi khwnarikha. এবং যেসব পরীক্ষাগুলো হয়নি, ওইসব পরীক্ষাগুলোর মার্কস কীভাবে দেওয়া হবে, কিসের উপর ভিত্তি করে মার্কগুলি দেওয়া হবে? এই বছর উচ্চ মাধ্যমিক পরীক্ষা দিয়েছে, মানে নাম নথিভুক্ত করেছে 27,142 জন। এদের মধ্যে ছাত্র হচ্ছে, মানে ছেলে হচ্ছে, না, না, সরি, 27,142 জন পরীক্ষা দিয়েছে। এর মধ্যে বিজ্ঞান বিভাগে হচ্ছে 3,198 জন, কলা বিভাগে হচ্ছে 23,245 জন এবং কমার্সে, বাণিজ্য বিভাগে হচ্ছে 699 জন। আপনারা জানেন যে করোনা মহামারীর কারণে আমাদের পরীক্ষা যদিও 2রা মার্চ হয়েছিল, 23 মার্চ থেকে সেই পরীক্ষাগুলো বাতিল করতে হয়েছে, কারণ সারা রাজ্য তথা সারা দেশে লকডাউন চালুর পরিপ্রেক্ষিতে। ফলে হায়ার সেকেন্ডারির 10টি সাবজেক্টের পরীক্ষা বাকি ছিল এবং মাধ্যমিক ওল্ড স্তরের দুটো পরীক্ষা বাকি ছিল, মাদ্রাসা আলিম এবং মাদ্রাসা ফাজিলেরও বেশ কয়েকটা পরীক্ষা বাকি ছিল। এখন কি করে পরীক্ষাগুলো আবার নেওয়া যাবে কি না, সেটা আমরা বিভিন্ন সময় পর্যালোচনা করে আমরা আবার জুনের 5 থেকে 11 তারিখে সেই বাতিল পরীক্ষাগুলো নেওয়ার জন্য আমরা চেষ্টা করেছিলাম। টাইম টেবিলও আমরা পাবলিশ করেছিলাম, কিন্তু ততক্ষণে রাজ্যের মধ্যে করোনা রোগীর সংখ্যা বেশ বেড়ে যাওয়াতে এই পরীক্ষাগুলো আবার স্থগিত রাখতে হয়েছে, যা ফাইনালি জুন মাসের 29 তারিখে আমরা কর্তৃপক্ষের সঙ্গে আলোচনা করে, সরকারের সঙ্গে আলোচনা করে সেই পরীক্ষাগুলো বাতিল বলে সিদ্ধান্ত নিই। এখন সেই বাতিল পরীক্ষা তো আর নেওয়া হবে না, এখন সেই নাম্বারটা কি করে দেওয়া হবে, সেই জন্য আমাদের ফল প্রকাশে মূলত একটু দেরি হয়ে গেছে। সেই জন্য আমরা কর্তৃপক্ষের সঙ্গে আলাপ করেছি, গভর্নমেন্টের সঙ্গে আলাপ করেছি। ইতিমধ্যে সিবিএসই, ওয়েস্ট বেঙ্গল উচ্চ মাধ্যমিক পর্ষদ, তারা কিছু কিছু ফর্মুলা বের করেছে, কি করে তারা বাতিল পরীক্ষাগুলোর নাম্বার দেবে। সেই সব আমরা পর্যালোচনা করে বোর্ডের যে এক্সামিনেশন কমিটি এবং রাজ্য সরকার একটা high power committee করেছিল, তাদের সিদ্ধান্তক্রমে যে সমস্ত ছাত্ররা যে পরীক্ষাগুলো দিয়েছে, সেই পরীক্ষার মধ্যে যে হায়েস্ট নাম্বার পেয়েছে, সেই নাম্বারটাই ওদের যে পরীক্ষাগুলো ওরা দিতে পারেনি, তার মধ্যে আমরা শতকরা আনুপাতিক হারে আমরা দিয়ে দেবো, এইভাবে সিদ্ধান্ত হয়েছে। কারণ শতকরা আনুপাতিক হার বলতে কী বোঝাচ্ছে? যেমন সব সাবজেক্টের রিটেন টেস্ট আর মান কিন্তু সমান নয়। যেমন হায়ার সেকেন্ডারিতে অঙ্কে হচ্ছে 100, আর্টসের সাবজেক্টগুলো হচ্ছে মেইনলি 90, 10 হচ্ছে ইন্টারনাল। আর সায়েন্সের সাবজেক্টগুলো হচ্ছে রিটেন হচ্ছে 70 আর প্র্যাকটিক্যাল হচ্ছে 30। কাজে একটি ছাত্র যদি ইংরেজি পরীক্ষা দিয়ে থাকে বা বাংলা দিয়ে থাকে এবং তাতে হায়েস্ট মার্ক পায়, তার মানে 90-র মধ্যে সেটা পেয়েছে। এখন সে এখন একটা সাবজেক্ট প্র্যাকটিক্যাল সহ, যেমন জিওগ্রাফি বা সাইকোলজি, সেটা দিতে পারেনি, তাহলে সেখানে রিটেন হচ্ছে 70, কাজে 90 যদি 80 পায়, 17 কত, সেই হিসাব করে, প্লাস প্র্যাকটিক্যাল তো হয়ে গেছে আগে, জানুয়ারি মাসে হয়ে গেছে, সেইভাবে হিসাবটা করা হবে। সেটা মূলত ওয়েস্ট বেঙ্গলে এই ফর্মুলাটা করেছে, আমরা সেটাই ফলো করছি। আর এতে যদি কারো মনে মানে ইয়ে থাকে যে আমি হয়তো এই নাম্বার তারা যেটা দিচ্ছে আমি তার চেয়ে বেশি পেতাম, তাহলে আমরা তাদের জন্য দরজা খোলা রেখেছি। কীরকম? যে তারা ইচ্ছা করলে আবার পরীক্ষা দিতে পারবে, বোর্ডের যখন নেক্সট পরীক্ষা হবে, বছর বছর হতে পারে বা পরের অ্যানুয়াল পরীক্ষা হতে পারে, সেক্ষেত্রে তাকে একটা আন্ডারটেকিং দিতে হবে যে এই পরীক্ষার যে নাম্বার পাবো সেটাই ফাইনাল হবে, এটা আর নড়চড় হবে না। তখন যদি দেখা যায় ওইটাতে কম পেয়ে গেছে আগেরটা, সেটা হবে না। কাজেই it is a check যে তারা একটু সাবধান হয়ে মানে অসন্তুষ্টি যদি প্রকাশ করে সেই নাম্বারটা নেব কিনা সিদ্ধান্ত জানাবে। এই হচ্ছে মোটামুটি আমরা সিদ্ধান্ত নিয়েছি এবার পরীক্ষার ফল 31শে জুলাই মানে আগামী শুক্রবার সকাল 9টায় আপনাদের উপস্থিতিতে, সাংবাদিকদের উপস্থিতি, ইলেকট্রনিক মিডিয়া পার্সনদের উপস্থিতিতে আমরা এটা প্রকাশ করব। একই সঙ্গে আমরা রাজ্যের সমস্ত বিদ্যালয়ের ছাত্রছাত্রীরা যেন তাদের মার্কশিট এবং সার্টিফিকেট পেয়ে যায়, সেই জন্য আমরা 10টা বা 11টা ভেন্যুতে, সারা ত্রিপুরায় 11টা ভেন্যুতে আমরা মার্কশিট এবং সার্টিফিকেট আমাদের অফিস স্টাফ দিয়ে পৌঁছে দেব। আর আমাদের এখানে আগরতলা এবং ওয়েস্ট ত্রিপুরার কিছু কিছু ক্ষেত্রে বিদ্যালয়ের ছাত্রছাত্রীদের মার্কশিট ডিস্ট্রিবিউট করা হবে, সার্টিফিকেট ডিস্ট্রিবিউট করা হবে, সেটা মাস্টারমশাইরা নিয়ে যাবে। এই হচ্ছে মোটামুটি। স্যার, সেই নিজে Hasteo lockdown wngwi tongma jorao AMC ni sepno tei 35 nong ward ni councillor Dalia Singh kokthumnairokni bwskango phai sakha, omo hai lockdown ni jorao hasteni lukurok mungsa jwngjalo kwlaiya twi abono naharwino AMC ni bwkhaktwi samung khlaijagwi tongo. Abono karwibo phatar hasteni samung khainai phainairokno watwi nokbar jorao ration ni bisingtwi borokno chamungni sepbo khlai rijaknai hinwi sakha. আমি 35 নম্বর ward councillor dahlia সিংহ বলছি যে যতগুলো লকডাউনে গেল, আমাদের যে ওয়ার্ড থেকে কোনো রকম ঘাটতি নেই। মানুষদের কি যা যা পরিষেবা দেওয়ার সবটাই ঠিকভাবে দেওয়া হচ্ছে। এবং গত যে লকডাউনগুলো গেল, বাইরের যারা নাকি লেবার ছিল, তাদেরকে সুষ্ঠুভাবে, সুন্দরভাবে ওদেরকে রেশন থেকে আরম্ভ করে ঠিক টাইমে, ঝড় বৃষ্টির মধ্যেও কোনো বাধা সৃষ্টি হয়নি, সকলকে ঠিকভাবে দেওয়া হয়েছে। যে আজকে গত দুদিন ধরে যে লকডাউনটা চলছে, এখানে আপনার ড্রেন থেকে আরম্ভ করে সমস্ত পরিষ্কার চলছে আমাদের, আমাদের সুয়েফের স্টাফরা করে যাচ্ছেন এবং আমাদের যারা অফিসিয়াল স্টাফ আছে এখানে 24 ঘন্টা, 24 ঘন্টা নয়, আমাদের ওয়ার্ড টাইমটা যেটা আর কি, 8টা থেকে 3টে অবধি, সেই টাইমের মধ্যে ওনারা কাজ করছেন। প্লাস যদি সেরকম এমার্জেন্সি হয়, ওনারা রাত্রি 7টা অবধিও কাজ করছেন। কোনো রকম মানে কারোর অসুবিধা হোক, সেটা বিশেষ করে আমার এই ওয়ার্ড থেকে না হয়, আমি সেটাই চেষ্টা করে যাচ্ছি। আজকেও কিছু যে ঘটনা ওখানে, এই যে আপনার ইমার্জেন্সি আবাসনগুলোর মধ্যে যে ওদের সেফটি ট্রেন্ড এসছে, তো ওনাদের মধ্যে কিছুটা ব্যবহারে খামতি রয়েছে, আপনারা জানেন এটা। তবুও চেষ্টা করা হচ্ছে যাতে ওনাদের পরিষেবা ঠিক ঠিকভাবে দেওয়া যায়। কথাবার্তা হয়েছে সকালবেলাও। তো আমাদের থেকে কোনো রকম ত্রুটি হোক, জনসাধারণ সুষ্ঠুভাবে কাজ পায়, আমরা সেটাই চাই, এবং কোনো রকম অনুযোগ না আসে, সেটা আমরা চেষ্টা করে যাচ্ছি। আমাদের যতজন স্টাফ ওখানে আছে, ওনারাও চেষ্টা করে যাচ্ছেন। এ সময়ে যারা কাজ করতেছে, আপনি তাদের উদ্দেশ্যে কি বলবেন? অসংখ্য ধন্যবাদ ওনাদেরকে। এই লকডাউনের মধ্যে ওদের কোনো রকম অসুবিধা ওনারাও যেমন দেখছেন না, আমি ওদেরকে বলছি আপনারা সুস্থ থাকুন, কারণ এই লোকগুলোকে সুস্থ থাকা একান্ত দরকার। হ্যাঁ, এই লোকগুলো যেভাবে পরিষেবা দিয়ে যাচ্ছে, তো ওদেরকে সুস্থ থাকাটা যেমন সমাজের জন্য মঙ্গলকর এবং এরিয়ার প্রত্যেকের জন্য মঙ্গলকর, এবং আমি আমার ওয়ার্ডের পক্ষ থেকে ওদেরকে বলবো সুস্থ থাকুন, ভালো থাকুন এবং সুন্দরভাবে সুস্থভাবে প্রত্যেকের জন্য কাজ করুন। অসংখ্য ধন্যবাদ এদেরকে। ওয়ার্ডের তরফ থেকে কি কি ব্যবস্থা করেছেন তাদের জন্য? ওদের জন্য আমি, দেখুন, আমি প্রথম থেকে যখন ওয়ার্ড কাউন্সিলর হয়ে এসেছি, আমি প্রথম বলতে তুলেছিলাম এই কথাটা যে ওদের যে সেফটির জন্য ওদের গ্লাভস, ওদেরকে ওই যে গামবুট, তারপর ওনাদের সমস্ত, এবং প্রতি মাসে ওদের জন্য ট্রিটমেন্টের একটা ব্যবস্থা, যে ওরা তো হাত কাটছে বা ও কাটছে, যাই হোক, সুষ্ঠুভাবে করার জন্য। তো কিছুটা করা হয়েছে ওদের জন্য গ্লাভসের, তারপর মাস্ক এবং স্যানিটাইজার হিসেবে ওদের যে ইয়ে দেওয়া হয়েছে, স্যানিটাইজার দেওয়া হয়েছে। তো এবং প্রতি মাসে একবার করে ওদের স্বাস্থ্য পরীক্ষার জন্য এখানে যে উপস্বাস্থ্য কেন্দ্রগুলো রয়েছে, ওদেরকে সেটা করা হচ্ছে। তো হচ্ছে এখনও, খুব ভালোভাবে হচ্ছে শুনেছি এটা, এবং এটা একটা খুব এই সময়ের মধ্যে, লকডাউনের মধ্যে প্রত্যেককে বাড়িতে রেখে যে এই জিনিসটা মানে গভর্নমেন্ট করেছে, সেজন্য আমাদের মুখ্যমন্ত্রী এবং প্রশাসন অসংখ্য ধন্যবাদ জানাই, কারণ এটা খুব দরকার ছিল। মানুষ আজকেও, কালকে যে যারা মারা গেল, দেখেছেন ওনারা কী করছে মানুষ, কোভিড আছে জেনেও মানুষ জ্বর, সর্দি, কাশি জেনেও অনেকে স্বাস্থ্য দপ্তরে যায় না, নিজেদের পরীক্ষা করায় না। বিশেষ করে আমি যখন এই ওয়ার্ডে যাই আপনার, আমি সবাইকে রিক্সা থেকে নেমে আমি মানুষকে বলি, "আপনারা মাস্ক পরুন।" ওনারা বুঝতেই পারছেন না যে এই রোগটা কী ধরনের একটা, যে এটা মানুষকে কী ধরনের ক্ষতি করতে পারে মানুষের। মানুষ যদি জীবনটাই না বাঁচলো, তাহলে মানুষের এই যে আড্ডা দেওয়া বলুন, এই যে ঘোরাঘুরি বলুন, এ কিছুই থাকবে না। মানুষ সেটাই বুঝতে পারছে না। তো সেটা থেকে মানুষ বেরিয়ে আসুক, আমি প্রত্যেকের কাছে এটা অনুরোধ করব, আপনারা সবাই সুস্থ থাকবেন, তবে আপনাদের জীবনে সব কিছু, আনন্দ বলুন, উৎসাহ বলুন, বাজার বলুন, হাট বলুন, সবই থাকবে। কিন্তু মানুষের জীবনই যদি না থাকে, মানুষ এটা করতে পারবে না। সেই জন্য সকলে সাবধান থাকুক, ডিস্টেন্স বজায় রেখে চলুক, সবাই মাস্ক পরুক বা সবাই সাবধানে থাকুক, সেটাই আমি সবার কাছে অনুরোধ করব। Salche bai Tripura Kanchanpur bwkhaksteo khopjak Dainsana sub center o tongma amchai rogo coronavirus ni survey khlaijakliya. Salche bai Tripura Kanchanpur bwkhaksteo khopjak Dainsana sub center o tongma amchai rogo coronavirus ni survey khlaijakliya. Salche bai hangkor Kanchanpur bwkhaksteni Dainsana ADC village ni juda juda kamio thangwi kolom kwsa kongrai kuchukma rok torwi tong hinwi survey khlaina thangthani Dainsana health center ni sebok thangmani, phiyaba nukjakha khoroknwi health center ni worker rok survey khlaina thangthani borokni samungo kebengmung wngwi bwchakha kami amchaini lukurok. Aswk simiya health center ni worker rokno coronavirus tubui phaio hinwi kok silchajakha hinwi sakha Dainsana ADC village ni ASHA sebok. Acha, nang mano twiye tini survey khelaini? Man bo ye? Tini o chwng bo survey ma khemo khe, para o berwi ma khemo khe je kongrai mani de tong, nailen o lungnai de tong, aboni mano chwng manaio. Oh, hingkhe ta unsuk jora twi o kongrai, klum, aboni male mai de maya ha, nang thio? Chwng je berai phaimo le chwngno nukgwi o berai phaimi Lungnai bo maya, kungrai bo maya. Pa no buino buise sao chini le lungnai bo kwrwi, kungrai bo kwrwi sa ya o. Acha, hwnkhe nrao bwsa area amtwi amtwi o jaga o survey khe hala? Chwng 2 number ward, bo chini area o 2 number ward o se chwng khe ang ya o khe o 40 poribar. Tei khe o tei o prai 15 poribar kaha. Aswk khe chini paise, chini area ni ward nok paise paiha. Acha, mphun chini nang survey khelai? 17 tarik. 17 tarik. 17 ya, 27 tarik. 27 tarik chini na? 27 tarik ya. Acha, nrao man bo ye, nrao bo survey khemo man bo ye? Corona. Corona, kongrai rok tongkhe bisi kongrai ma khe corona sombab, abo khe abo din rok de wngno. Acha, testless bo khe nai? Nrao de khe na? Chwngno khe ya bole doctor khe nai. Doctor khe nai ne? Hwnkhe doctor loge le nang le ma tongnai de, test khe thing le na ma tongya de? Abo le koi chwngno samo bo koi khe chwngno tongnai bo samaya, tongya bo samaya. Oh. Arpho nang no khe survey moha khe di hiye nang khe daitto men na? Survey ma no buino bui survey khe di, ami chwng abo survey ma ma khe. Acha, bo nang survey khe paiye bwsa din poro khe test khe nai? Kotorma abo sa din po saya ni. Abo saya ne? Mane nang to survey to khe paiye joma ri pai khe, sabsuk pore o test khe nai. Hwnkhe bo nang survey khe mole bro joma mari? Sub center o. Sub center o. Acha. Hwnkhe sub center ni borok de khe phainai na doctor de phai khe phainai abo test le? Akoi doctor se phai khenai se khao tongkhe. Hwnkhe bangma jaga o miya rok o chwng ASHA kormi rok, hwnkhe tre Anganwadi ni tre tre rok, brang para rok ma ya, hwnkhe survey khe thing o survey khe ya khe kasokma rok tongo, nang le khokchimung de tong bo bisingo? Chwngno kwrwngha o bo no diya hathai o chwngno kwrwngha khokchi mang ha chwngno nang boro jang bai ching kha bai nang virus tei biya ta phai di hinwi chwngno kwrwngha hiya o. Hwnkhe ang khe saha chwng khe ma virus ba chwng ma bag o da twi phai manya, chwngno virus twi phai manya, chwngno no survey khe ni lungnai de tong, kongrai mani tong, chwngno abo nai phai msi sao. Abono nangya nangya chini hathai ta phai di, chini nokha ta ka phai di, virus twi biya, chini survey bo khe riya, hinwi sa ya o jono. Acha, nuksu akhe nano kaso ha, bo dikhe survey khe thiyo nuksu kaso ya nono? Ja aro dui poribar habo hathai o nungha. Oh. Nodiya ni hathai o. Bulek man bo ye nano survey khe yani corona twi phaimi abo kau de? Chwngno corona twi phaimi hiyo. Oh. Chwngno corona twi phaimi, nang corona twi biya chini hathai ta ka phai di, bo chini nokha bo talai di hiyo. Oh. Hwnkhe tre tre jaga le abo dikhe le khokchimung kwrwi de? Tre jaga le khokchimung kwrwi je aborok kwrwngha no akhe hiyo. Acha. Oro kwrwngha mobile number ya ang bo Kajol song. Acha, acha. Acha, hwnkhe nulem twi jaga ni khe? Chwng khe ro Dainsora Gausobani. Dainsora Gausobani, nulek ma daitto mai? Ang khe koi ASHA kormi, bo survey khe ma ro no daitto ri ajono no. ASHA kormi ne? Hwnkhe survey khe twi o nang spo spo tong? Chwng khuk thang ka o worker, Anganwadi worker kwnwi ang keha khe khuk tham. Acha, spo spo mung sa sat narmi o da? Normila Reang, Purnoboti Reang, khe aini mung Tungsa Sanboti Reang. Acha. Haphangni bwkhaktwi saklaijakmarok rwgwino ASHA seborok kami kamio habwi satung watwino mechenwi borokni samung khlai tongo, phiyaba kamio habwi samung khlaithani coronavirus tubui phaio hinjakma bai jwngjalo klaijak tabuk Dainsara ADC village ni ASHA sebokrok. Khajani okra chakra takhuk bukhuk phayung hanok song. Swrangchati TV channel cherairokni bagwi panda songjana nai tongo. Rwchapna mwsana kwrwng, koklop koktang sana kwrwng, omohai cherairokno twiwi. Tomung keboni cherai rwchapna mwsana koklop koktang sana kwrwng tongkhe Swrangchati TV channel bai manjuna bagwi koihoro. Chwng cherairokno twi panda khlainai. Chini nikuma Advisor Chomoni, nearby Cosmopolitan Club, koktuk number 913812305689 eba 9366560798. O koktuk number bai kwrwngna bagwi koihoro. rok insurance khainani bagwi uanajak, boro thangnai, saboni thani thangnai, sabo singkhe kaham kok biti mano eba jora kwrwi habar nogo thang laisu khlai pailaithani bagwi. Borokni bagwi belai no kaham koktwma tei kaham sep tongo nini ani sampa nok ariono. Nogo tongtwtwi, habar nogo tongtwtwi eba jephuru phano swrapsa jora kwrwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa haphang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o mikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002 oblique 8258037592, email number debbarmanoyantara@gmail.com. Je rwngni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o mikimao kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamorok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sakduk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi. Kaham chadi, kaham tongdi. North East hani jotoni slai chamung kothok mui Mongolian rokni chamung. Berma kwrwi mui thokya, mui motomya. Mui thokna hinkhe berma kaham wngna nango. Tiprasarokni chamung mui songthani berma samprumno nango. Omo hai kothok berma tabuk norok chawi manano. Aguli tongnairok nogo tongwino berma pai manano. Kokduk kaisa baino nogo sokphaiano, kwkrwk kaham khe Tiprasarok bai jai khe naikolwi snamjak berma kaham aguli tongnairokni bagwi. Hambai Group Mongolian bosong Tiprasarokni bagwi omo hai berma kaham snamwi tongo. Packet tei langisa bai manthogo kaham kwkrwk berma 150 gram, 600 gram, 1 kg. Teibo kaham khe sawi manna khe tei berma kaham chanani bagwi tinini simino kwrwngsidi chini kokduk number 6009082359. Chini nikuma Hambai Group, Chakma Adam Complex, third floor, Chanmari, Agartala, West Tripura, India. Pin number 799006. Koklop, koktang, kothoma bwsa swinairokni bagwi kaisa kaham koktwma tubui phaikha Swrangchati Kokborok Koktwma channel. Hasteo kwbangma Kokborok koklop, koktang, kothoma bwsa swinai kwrwng tongo. Baksa swi karina sep mankha, baksa swi karina sep mayarokbo tongo. Borokni bagwino Swrangchati Kokborok Koktwma channel kaisa sep tubui tongo juda khlaiwi. Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni bisingtwi hatibo waisa khlai juda juda koklop, koktang, kothoma bwsa swinairokni swimungrokno thumwi poriwi sawi khorang bai awai khlaijaknai Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni TV, YouTube tei Facebook twi. Haini bai je rok koklop, koktang, kothoma bwsa rokno Swrangchati Koktwma channel o koklop, koktang, kothoma bwsa porimung pandani bisingtwi awai khlaina muchungjago, borok Swrangchati Koktwma channel ni kokduk eba WhatsApp number bai kwrwngwi mano. Je rok swimung hornai borok borokni swimungni logi nikuma, contact number, mangpili eba photo horkhe belaino chanai, tamni hwnba abo Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni thani bo khatijak tongnai. Sabo bwswk kaham tei kaibwswk swimung horkha, hatibo waisa koklop, koktang, kothoma bwsa khorang bai sawi khwnarwjaknai. Jotoni slai nangkukmani kok khe hatio waisa koklop, koktang, kothoma bwsa porimung pandao jerok swimung hornai borokni bagwi Swrangchati Kokborok koktwma channel sokat yapharnai tei bisi khonwi jerokni swimung kwbang horkha tei kaham swimung horkha abotwi rokno sai saiwi bisibo waisa sokat rwjaknai. Abotwi rokno sai saiwi bisibo waisa sokat rwjakma karwi bisibo waisa Kokborok kokrwbai bwlai karijaknai Swrangchati Kokborok koktwma channel ni bisingtwi aro swimung rohornairokni swimungno sapogwi karijaknai. Haikhe Kokborok kokrwbai hamjaknai, khukrwbai kwrwng, swi kwrwngrok norok leryawi dakti dakti khwlaino Swrangchati Kokborok koktwma channel no rwjak kokduk number bai kwrwngwi norokni swimungno horwi mankha. Paithago Kokborok kokrwbai hayungni kuchuk khamplaio achukthai manthokno hwnwi jotono kha kaham tei chibai yapharo. Hambai.